47. Mhlambe ngizothi fahla kancane. Ngizodlala ingoma zikaMjikijelwa ngoba inyanga yakhe le kimi, kufana nokuthi ngizokhumbula yena. Isikhumbuzo. Ya, kufana nesikhumbuzo kumina ngoba ulimale kule nyanga futhi kwakuyizi 25, kwakuyizi 25 mangaphosisi. May. May 25 May, yes. 25 May, yes. Impela iyona nto engenza ukuthi makuvela ukuthi ngibe khona kumbuso wamaciko, ngathi ey, elinye lamathuba lokuthi njengoba ngiyinkosi ekhona ebusayo njengamanje. Niyazi ke nani ukuthi inkosi, uyabona, manizalwa ekhaya nizalwa indoda yodwa kanje, njengoba lezi insizwa ehleli kanje, omdala lo, mhlambe mina ngithi mina ngubaba wabo. Makukhothama mina, ulindele ukuthi wena kube wena Madlokovu ozoba inkosi. Nakwazi. Futhi kufanele kube bani? Kube yilo engimzalayo njengechalaha ebelizalwa umgqumeni. Athi mayikhothama umgqumeni, kwakhuphuka ichalaha. Selikhuphukile-ke ichalaha, malikhothama futhi sekufanele likhuphuke bani manje? Lo ngale wakhe uyingane yale ndoda le, angithi bazalwa indoda yodwa laba bantu? Yebo. Kuyenzeka-ke lokho ukuthi noma nizalwa indoda yodwa, usho ukuthi mhlambe loya umfowethu lo ngale uzalwa umama ongaphandle, laba babili bazalwa umama wakhona la ekhaya. Vele wangithi vele uzoba nawo umsindo lokuthi nami ngizalwa yiyo le ndoda eyinkosi, futhi nami kufanele ngibe yinkosi. Kodwa uma kuthiwa nje awukhonjwa nasozalweni nakuphi kuphi, kuthekani lapho? Uyivikela mbuso nje, sikubiza kanjalo, uyivikela lambuso lowo muntu kuyena ngabe uyena obusa ngaleso sikhathi. Amakhosi-ke maningi, kodwa-ke inkosi ikhulunyelwe isizwe sayo, ingayikhulumeli yonke ngiyinkosi mina yimi ongiphethe mina, uyabona. Ngifuna ukulungisa ekuthenini-ke angeke umuze uJaiva simnike giya ngobukhosi bakhe, kodwa ubukhosi bakhe wabunikwa kwaJikijiki kubuka futhi umhlaba wonke. Angeke ngikubangise umsindo lokho. Yikho ngithi ngizoqinisa la engomeni zamakhosi, ngikhumbule inkosi eyona ekhotheme bengiyilandela, eyathi mayikhothama wasekukhuphuka mina. Yebo, yikho ngithe ngizodlala ingoma zamaqhawe asedlula amakhosi kumina, yebo. Uselapho nje mfoka Khanyeza, kuke kwaba khona lana ey'nsukwini emabe engaphosisi, emavikini adlulile, kwaba khona ikhola yacela insizwa, yathi icela ukuthi la kumbuso wamaciko sesilande insizwa nje noma umuntu oyedwa ozokwazi ukuthi azoxoxa ngomlando wechalaha. Ngicabanga ukuthi leyo nsizwa njengamanje isibukele futhi silalele. Isifiso sayo ngicabanga ukuthi futhi naso sifezekile namhlanje. Mase siphinde futhi laphana siya kwihonga nehongakazi nabathandi bonke bomculo wesintu, nabathandi bonke bomculo kwamaskandi, abathandi bonke bechalaha noma selilele laphana kobandayo kwaJack Jack, bathi likhulu olifihlwe entabeni zangakithi kwaJack Jack. Ngiyazi ukuthi nami nginethemba lokuthi azothobeka amanxeba kakhulu ey'nsizweni nasey'ntokazi nje nabathandi bonke bomculo wesintu. Ziyakhala-ke manje. Zikhala esandleni-ke njengamanje. Njengamanje bona umbuso wamaciko kubonakala-ke manje siphalaphala. Bonakele. Intokazi enhle, amadoda, khona kumbuso wamaciko amsane egezane media, khona-ke uJava Zimnike udlala ingoma zamaqhawe-ke manje, khona-ke. Khululeka mawami, salwa sami, uzophela ukuba. Khululeka mawami, salwa sami, uzophela ukuba. Khululeka mawami, salwa sami, uzophela ukuba. Khululeka mawami, zocela okuhle, uzophela ukuba. Khululeka mawami, zocela okuhle, uzophela ukuba. Khululeka mawami, salwa sami. Gijima. Kanakhoma. Zikhala bukhoma njengamanje bathi sikhumbula lana insizwa bathi iqala kalikashafuza umagadla ngixoshela. Ah, abanye begadla behlehla nyovana. Kunjalo nkosazana, kunjalo nkosazana. Nasuka amadula amahlala siyabizwa kubonakele Vele unyakaze njengeqalaha nje ey'nsukwini zokugcina njengamanje ngoba konakele bakithi konakele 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 konakele. Bathi insizwa engalithandi udlame lena, insizwa ethanda ukuthola njena. Ah, suka vele. Yayivele ithi uma ifika emcimbini wemvakashela ivele nibuze ukuthi bakhona laba bese sithi nginithanda uma ngabe nihlangene ningena. Into nje emnyama uthi mhlophe ngithi phansi kajikijiki. Wanyakaza wonke umaphumulela kanjani? Ah, suka. Sikhale isandla livuka Messi. Ah. Hawu. Gijima. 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 Gijima wethu. Gijima wethu. Shaka. Sikhala bukhoma, sikhala bukhoma, sikhala bukhoma ngane zakwethu ngempela. Mosahleli nathi nje sithi ha suka iyakhala le ngoma ngempela. Hleli ke uJabu vuka mina sikhumbule nje mosala kuvula lapho ifoni yakho sibuka khona live lapha ku TikTok, sikhona ku live broadcast na kanjani ngane uhleli nawe naphala ku YouTube, hlala nawe. Sikhona khona isiphalaphala ke mamthane. Ha untokazi enhle. Hleli kamnandi noJava umfoka Miss ofundisa engafundile. Ehene, ngithe asingabe sisanda ngeke ngeve mvukashela mesivele siyidedele nje vele. Siyidedela-ke manje. Sidlale. Ehene. Ingoma phezu kwengoma manje. Ingoma phekwe enye bathi iphekwe ngomhluza wenye. Bathi siphekwe imbele sethanga nebhece. Kunjalo. Ngeke ngibone siyovuswa kuqala. Ah, suka. Siphekwe ngomhluza wenye. Ah. Awu suka. Awu suka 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 suka. Yebo ungafikiza kanje usathekele umakhe noqwane kunzima kakhulu manje. Suka, Jaba zomnike. Hawu. Khuphuka lapho mangenza isilima. Sesakalelo bane leliselele sesiphilakile apha ulelise ba. Ulelise ba. Ulelise ba. Oh, ulelise ba. Ulelise ba. Ulelise yabo nalo. Ulelise ba. Ngibona la mabada. Ngithane la mabada. Shayane la mabada. Ngibona la mabada. Ulelise ba. Wavele wabesha. Wavele wabesha. Akho autotune ama backing nje oqobo live. Suka zakhuphuka lezi nsizwa madoda.